Хӕдзӕрттӕм хъарм ратдзысты афоныл. Фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Дзӕуджыхъӕуы 105 хъармгӕнӕнӕй 104 цӕттӕ сты скусынмӕ. Специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц хъармгӕнӕн ӕмӕ электрон хызӕгтӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, авариты бӕрц афӕдзӕй-афӕдзмӕ къаддӕр кӕны. Хъармгӕнӕн рӕстӕг райдайдзӕн уӕлдӕфы температурӕ авд боны дӕргъы аст градусӕй къаддӕр куы уа, уӕд. 20 сентября мы должны еще провести гидравлические испытания всей системы теплоснабжения, то есть водопроводных сетей. Вот. И если брать в комплексе не только тепловые сети, но там и электрические сети должны быть подготовлены. То есть по электрическим сетям тоже идет работа, подготавливаются и трансформаторные подстанции, и кабельные линии, и воздушные линии в том числе. Котельня на сегодняшний день стоит, значит, котельно-строительный техникум. Постараемся сделать возможное и невозможное, чтобы в пятницу запустить людям горячую воду. В принципе, ревизия у нас происходит с более интенсивными темпами, чтобы практически ни одна котельня у нас 2 недели не стояла, где у нас была техническая возможность завершить раньше ремонтные работы, мы завершали и раньше запускали горячую воду.